တောင်ပေါ်ခေါင်းရင်ချုံမြမြတကြိုင်လောက်တောက်ရင်အမောပြေဒါဟာလေချင်းပြရဲ့ဒလေးတစ်ခုပါ Pa hmasa bik ah atu bantuk na chimmi te nih nikhat te ruah khawhnak caan ṭha na ka pek caah hmasa bik ah na cungah kan i lawm. Teimah ram zong dam tein na rak phanh caah kan i lawm tuk timi kha hmasa ka rak chim duh. Cun atu biahalnak lei ah ka hmun kal ko lai i na chungkhar cun na rak chuahnak Laitlang te na chuahkehnak le nangmah na chungkhar kong te na rak kan chim kho ta maw? Ah, chim kho ve. Si. Kei hi Salai Bonat ti cu kai si nan ti. Ka min taktak Zaton Zaton Eng ka si. Mah cun Laitlang Falam peng Khualngo tlangtluan timi Satlawng khua i chuahmi ka si. Satlawng khua cu Falam le Rih karlak ah um. Rih cu tu cu theih a si. Rih he khin mengkul ai hlatnak khua motor lam pawng chung ah ka um le ka pa hi Laitlang i pastor hmasa cem lei i tla ve mi Reverend Boka timi Baptist pastor a si. I Saṭawng khua cun ka chuak i unau hi 12 kan si. 12 lakah hleikhatnak a si. Cucu Laitlang lei ka chuak dingah mu. Cun nupi ka ngei kan nu hi Swiss mi si Switzerland mi si. Switzerland ah kan um. Fa kan ngei lo. Ngei lo. Pathian nih kan pe rih lo. Ti lai cu. Chin Bethel chan timi na rak lannak kong te hi. Chin Bethel mino pawl nih staff nutrition ran cawnpiak law ti auh cu si mah ci sawmnak he ran cu si. Kawlram in ti ramleng na chuah hlan na sianginn kainak kong kan chim ṭhan. Oh, ka a khuaruahhar si ve ngaimi cu ABC ka zi ka khui ka cawnnak tak cheu hi Hakha rak si. Hakha atu lungbiak in kan ti maw? Lungbiak in um hlan ah khin thing i sakmi biakinn a cung le hman si tang khi sianginn kainak tang cheu tang khat ti khan kan rak cawnnak si. Cuka cun tang cheu hi ka rak cawng. Ka unu kha Sayamah ṭuan um tuna tu sayamah ti si hna lio ahcun midwife cucu a sinah ka rak um i tangcheu Hakha rak kai. Cun kan khuasa ṭawng ka kir i Tibual timi meng hnih hlan ni ah ka kai tlang ni tiang. Kai ṭhawn thluahmah i ka ṭhawn thluahmah i ve high school hi Mimyo ka kai. Cun Rasu an ti Rangoon Art and Science University Rangoon Teketu ah 1985 ah Geography major he kan hi. Ramleng hi ta zeitik kum in khan na rak chuah i Oh. zei ruang bik in khan ramleng hi na rak chuah i? Ah si. A sau. Oh, 1989. 85 ah sianginn ka dih. 6, 7, 8 buai cuahmah khan ka um ve. I 1989 ah Korea ah church music cawng ding in ka kal. I kum hnih mah hnu cun American ah BA music kai thok ṭhan. Thok ṭhan i cun master hi England ah ka rak tuah. Cun kan nu he kan i tong. England ah na ka hal lai ding ka sinai. Cuticun ka cawnnak lei ah ti. Cu ka thoknak cu 89 tu si cang si cu. Sau ngai cang. England hnu cun Switzerland kan nu cu kan nu he cun hnu ah cun kum nga kan i zulh hnu ah kan i ṭhi kan um ti i Switzerland ah cun anmah phung in office ah le kan i that. Cun kan tlung i Kawlram ah CBC member ka si kei hi Chin Baptist Church an ti Rangoon Sanchawng ah lehṭhannak puai kan tuah ṭhan. Cu hnu cun Khin San kan si kha si i ramdang mi pawl Kawlram luh le sau caam kha har ngai. Kei kha sianginn dih MA ka dih hnu kha cun Kawlram ah um in music te hna cawnpiaknak sianginn te hna dir ve selaw ṭha le ti ka nu zong nih duh ngai. Nan ramdang mi caah a fawi lo ngaingai visa khan a buai tuk i cun zeikhom seh ti ani zong sianginn dih ve i Switzerland ah cun Kawl hoi hlai selaw law law sen kan um. Kan um kan um kan um hi tiin kan um thai dengmang cu hei si ko hi tu hi. Khatte ka theih mi ah university zong ah music lei he ca chim pah ti bantuk ka theih ngai cu. Oh, oh, via si American. American. American BA music ka rak thok ṭhan cu ka rak cawng ṭhan i cu tikah khan kum li ding khi si kum hnih le cheu ah an ka dihter. Zeiti kum Korea khan kum hnih ka rak kai cang cu mu. Korea church annih nih khan church music ti cu ka major kha composition si. Composition le choral arrangement si tikah khan mah kha concentrate in an ka cawnpiak tikah a semester hour he an tuat tikah khan na rengkun i BA te kha kan pom ve le zei cucaah cun master tuah khawh ti master class an ka chiah. Church of Music Master in Church of Music ti te cu ka rat dih ka ti lai cu. America kal kha American ah A in kai thok ṭhan. BA kha ka cawng ṭhan. Kha tikah kan class i vei music theory lei ah vei a thiam lo deuh pawl kha ei minute class pakhat khi minute 55 lawng rau cu. Mah chung i thei lomi kha saya nih let khawh ti lo. Appointment tuah ding ti le a tuah cu tuah ko nain khi a caan kha zoh lo tikah an America na ṭhatnak cu work study ti rianṭuannak nawl ṭeun khin an kan pek. Campus chungah mah hmuhmi paoh rian mu. I kei kha mah cathiam lo deuh pawl khi homework tuahpi chim ding ka ti lai cu ding rian ten ka pek. PhD ka rak tuah lio ah in atu tiang si ko visiting lecturer cu ka ṭuan ko cu mu. Ireland ah khan PhD tuah pah cun ka kal lengmang Ireland Limerick University ah khin ti cu bantuk deuh cu masi hnga thawngpang na rak theih mi. Zei zeitik kum in dah music hi uar na rak duh na rak thawk? Oh, na cu ka lawm na kal le na ka hal ma cu chim ka duh ngai mi si zia ti cun atu tiang music ka duh cu mu a thawhnak bak cu ka pa nih tuante kum ngakchia te ka si ka thih tak i ka nu nih cun ka naunu naunu pakhat ka ngei rih cu mah cu he cun kan umpi tuanbia ngakchia tuanbia kan chim tawn. Cu ka duh tukmi cu Liando te unau ti si kan nih Hualngo holh cun. Mah kha chim tikah unau an si Liando le a nau. I an i daw tuk. Mi farah an si. A nu nih kaltak le mi farah an si. A pa le thi. I vaining pum khat zong khi dawkaw an i cheu let ei ti si cu. Ti bantuk dawtnak kha chim. Mah nih khan tuchan holh in ak cia ngai. Hla te sa. Maw lian te unau unau dar zane tumi tum dar zane ma kan tum lo le lian lo bu chite kan tum kan tum man ti. Mah cu ka duh tuk. Cun ka ka u le deuh nih an ka puak i thlapi van tikah khin thlapi khi suak tun to peng kho e u nei la ve na nei la ven ti mah kha ka hna cang peng thlasa kha ka aw kha ngakchit lio in cun Old Testament kan ti Bible a hlun i Samuel First Samuel khi zei kan ti lai holh i a ngan 16 23 a si mah hin King Saul kha khuachia a rak lut i Sekrazah pung sang khin a zaw dam lo in um. Ka David ra i David tuukhal mi te ra tingtang te rak pu ti si. Tingtang a tum tikah kha khuachia kha chuak i Saul kha a ṭha ṭhan lengmang an ti. Lengmang ti um zia tu tu le tu lut si lai cu. A rat ko in a dam. Tingtang a ting aw cu nih maw damnak pek. Ah ti kha ngakchia in ka lungthin ah um. Tingtang zong cu ka nei lo, zei bantuk cu tingtang ti zong cu hmu bal lo. Aa rak si i kum sarih hrawng ka si lawng tingtang cu ka hmu bal haka tang cheu ka kai ahcun ti. E cucun music kha ti khan rian a ṭuan. Mah tuanbia cu ka duh ngai. Mah tuanbia nih khan a ka ṭhan hnawh i cucu music ka duh thawhkehnak si cun Vulmawi concert hi he chet te Mizoram vel te khi kan rak tuah cu mu 1982 ah khin. Tikah cun Liando te unau ka sa lengmang. Atu tiang ka sa ka duh cem hla si thlapi khi he khan. Cun 2007 khan ah khan Kawl hla in ka ṭial i Mikta cu ka ti deuh hlei hnu me sa. Sai i si sin le lu be kwe mikta ci ma ni se li sung nai mu piu nge ru ti mu ve kha kha mi ba ru mikta ti ma kha lian lo te unau si um je cu kha khan music duh kai thawk kha hal duh mi palh suam ma Rengku tu na kai lio ah khan te ma khan band hin te na rak um maw? Oh band ka rak oh ngei ngei ti cu ka thok ka hei ti cu keimah nih ka thok le a min ah ABC ka ti le kei hi Falam myone ah khin i atu zei ka ti lai group tete maw group tete kan um i Ngawn Khualsim Zaniat ti bantuk khin Zahau hei um lai ti khi kan um tikah kei hi Falam myone ummi Hualngo ka si. Keimah ka mother tongue ka Hualngo holh cun a mawi ber Chin ram ka ti. Falam holh cun a mawi bik Chin ram ABC tiah khan ka rak phan i ABC ti cun kan rak cawl kan rak hluksiar kan ti lai cu ve. Maka beng ah cu teh nang teh zei thla a tum lei maw si hla sak lei maw? Aw a tum tuk a si. A tum tuk. Bass ka tum. Bass na tum. Cu hla hi keimah nih ka phuah ngawt. Kan rian ca siseh mu. Ti khan. Cun pakhat te band hmun hi an um rua te. Pakhat band na um rih mi te zeitin zeibantuk band khi si? Ah, si ABC hlan in Vulmawi timi band a um. Mah hi ah biahalnak ṭha ngai si tu hi. Cuticun okay Vulmawi cun ka rak tel i tangkua ka cawn lio ah hin ka nu kha Falam sizung ah a um i thi ding khi si cang. Rak tling law tiah khan cinan cu chan cu cinan khi telegram ka hmuh. A zei khom seh tiah kan chim kai nak ahcun ka chim si ko an ti. Zarh khat zarh nih chim cu na tip kan in pe kho ko lai tiah an ka ti. Ka rak tum i Mandalay ka phun ah Vulmawi group kha recording hla cassette album tu an rak i timh cuahmah lio khi si. Ka tlunnak Mandalay ka tlunnak he a pawng khuapawng khan rak tlung Methodist khuapawng Mandalay an rak tlung ve. Ah nang hi tingtang tum mi na si ti kan theih hla zong na phuah ti kan theih. I high school khi tangruk khi Falam ka kai. Tangruk ka si hla phuah kai thawk. Mah cu ka hla te cu Hakha khin a va paoh. Ziati cu nikum ka kal Indianapolis ka kal ah ka hla phuah hmasa cem keimah zong nih line tlar hnih tlar thum lawng ka thiammi kha mah Hakha i mi khamte be nih an ridim tum pa nih a rak thiam dih. Mah ah sullam zong thei lo rak sa i aa dawh tuk tiah Mizoram ka vun phan in na hla dik ve cu ka theih ṭhan mi si ti mah he cun kan i tong. Biaruah ṭinak zong saupi kan ngei. Cu bantuk cun kan rak ka rak zuang tikah kha zei khop cu recording tuah kan i tim. Caam rih ko hi hin thaizing kip khi thawk ding kan si colh ko. Hi an ti. Ah kai ruat ka lan lai mu lan lai lo ti kha ka nu cu ka duh tuk fawn. Ka pa nih hin kum nga ka tling hlan kum nga tang ka sia kan thih ta ka thei setsai lo. Ka pa hi te cu si tikah khan kan nu he cu kan i daw ka dawt ngai. Khan tihin buk kai thlai. Ah kawma Pathian nih ka tlunter nunter ko seh ti khan ka um i ni 16 ah ka phan ni 17 18 ah November 1976 November 18 ah recording cu ka tuah. Fulmawi first album kan ti lai cu cu chan cu cassette si cassette album kan ti lai cu tuah khan Fulmawi ka rak tel. Ka tel tikah cu tikah cun rock hla hi pahnih ka rak phonh mi a tel. First album ah cun cu zong ah cun bass ka tum Fulmawi ah first album ah hin. Cun ni 16 sorry ni 16 ni ah cun ka nu cu thi. I Telegram ah 17 ah thaizing kan recording kan tuah cang lai ti khan Telegram Cina kha ka hmun nu thi ti si. Ah ka ṭap ni ka lei music le ka duhnak recording tuah lai timi nih khan ka tei ve fawn. Khan ṭap bu he recording cu ni 12 ni kan lut. Cun ka ti tawnmi cu ah ka tingtang tum hi ṭah awai te le ka ti lengmang tawn cu tu hnu ah ti khan ka rak um. Rumawi cun ka tel i taha kan vun awm Rangoon te ka tu ka kai khan annih kha tahan ah settle down tu ah Rumawi kha tikah kan i join kho ti lo duh bantuk khan Rangoon ka um tu na tu ka tlung kho ve lo tikah a si ko ne seh tiah khan ABC Bogotana cu dong ve kho ve kho si an kai bu cun ABC ti kha ka dir. A hmasa bik ah khan Vulmawi Vulmawi band band ah khan ka um ka um. Cu ko cu ABC ka Si ti ti nak si cu. Cu band pahnih te ko band pahnih na um chung mah cun cu ko cun te atu tiang album pazat thla na rak chuah khawh cang. Ah Vulmawi cun album pathum tiang kan chuah. Pahnih tiang ka tel kho. Pathumnak kanmah ABC si. ABC cun pahnih pakhat kan chuah i Kawl hla in tuchan holh cun kan paoh lo. Theih cun Mizo in Mizo holh in album a cheu cassette tuchan cu AB sai A sai B ti um sai B Khattale ah Zosang Lian nih amah album sai e kan mi nih khattale ah saibi ah ABC nih a phel kan chuah. Cucu si ko album ah cun cu Kawl ah khan kan vun chuah ṭhan ka hawipa nih cui mah ti cu zong cu paoh lo ṭhiamṭhiam. E an min cu pahnih a si lai cu ABC kanmah i chuahmi ah cun. E cun nanmi ta kan va tum ve mi ah hin Aung Naing, Saing Aung hei te cu Salai Lun Sang, Salai Ke Ling Mawng, Sipi Ro Hmyo Daing Wi ti pawl cu kan rak tum zong cu zong cu paoh nan nan cu lakah Aung Naing Kawl hlasa mi cu theih a rak hlawh ngai. A paoh pah kan ti lai cu ṭek tu kan kai lio ah. Ma ṭek tu nan kai lio cun atu Salai Sun Ceu te pawl khi teh namah nan nau le deuh nan si ma lio cun namah lo ah khan Chinmi chungah hin band a dang te an rak um ve ti hna maw? Oh, tahan ah cun Salai Sun Ceu cu ka u u chin si lai cu. Ka u u he khan khuk thi sen si Falam le tahra kai cin si tikah ka u u si. I Vunmawi first serial 1976 kan tun hlan ah hin Scientist album ah hla tangte ah khayi te ti rak sak cang. A tuan ngai. Lai hla tun ahcun keimah theih ve ning ti San Mawi hmasa cem Clifford Van Thang Chingkhali Thawi ti cun a pathumnak hi Salai Sung Ceu eh Thua Awng te an tuan deuh. Thua Awng hnu ah Salai Sung Ceu nih Santi Seng te tuah i cun Pada Talan Tan Talan timi series a tuah amah single album a chuah kha mah kha Vulmawi pawl taha nih kan i form tha tein kan um thok cang. Kai ka cun Rangoon te ka tu ka kai cang. I bass zong Vulmawi bass a si ding mi Thawng No kha an pan cang. Drummer zong Zothana man si cang tahan ah khan band hi tin an um. Tikah band a dang nung maw na ti tikah Zodi timi a um tahan ah. A hlan ngai band ah khan. Kanmah hna thlam pin si. Cun khi proper recording mu album ca rak tuahmi cun vulmawi hmasa cem ti keimah collection chingchiahnak ah cun kai chingchiah ko i cucu ben a rak ummi ah Sai Sun Ceu kha le ben a ngei lo. I vul cun a rak tlung i Kalaymyo ah Kalaymyo nga kan ah khan sazi ṭuan. Cun anih zong kha man le ticket i nga lei he major in i buai ngan mi si tikah nga kan ah ṭuan i cozah rian. Cun hlasak paoh ah khan Vulmawi band he khan band khat an um. An singer an hmang colh ko ti si cu. Atu Vulmawi band na ummi cu tah nan nan rawk cang ma si lo tah atu Oh oh oh. Oh 80 84 hnu kha cun kan i ṭhek dih. Aizawl ah a kal hna cun Tahan i tangmi pahnih cun kei sianginn ramdang ka kal ti bantuk ti. Cun kan former drummer nih a kan thih ta. Cun Vulmawi second drummer kan timi zong Zothana zong a kan kaltak cang. Kan bass guitar i kan duh takmi Thawng Noah zong nih a kan kaltak cang. Na tu hi pali. Cun kan singer pa pakhat a thi cang. Pathian zaangfahnak in pa Lalruang a but a ke i mi panga kan um rih le kum sawm le tlinnak 1976 November 18 khan recording kan rak i thawhnak kum sawm le tlinnak tiah concert ngeih tahan Satawm football ground ah tuah kan i tim i tukum November 18 19 hi ti zan hi cu tuahnak cu kan ngei phot ko. Hla na phuahmi kha atu ahcun a tam bik nih kan theihmi cu Dawngbaw Kho hi chun a ti kha Chin ta nih tuah ahcun a ramkip ah khan sak dih si. Le mah hi zeitik kum ah thla mah hla te ti na rak phuah cun hla hi teh nangmah in na phuahmi Kawl hla siseh, cun kanmah Lai hla siseh, Lai hla zong ah cun Falam lei um rih, cun Mizo lei um rih, phung zeizat hrawnghrang hla si cang hnga. Ah, hi ma hi an kal tawn i ka tuat ve ti. Za za hrawng a si rua tin ka ruah. Ziat cun Kawl hla kha cu khi ka unu Sia Robert Thawng Hlei i nupi khi ka unu si. Nih khan ramdang ka chuah ah khan ka document vialte ka kut ṭialmi zei ka hla vialte kha khi tan tit ta kan ti lai cu te khin a rak khumh dih cu ka ti khum kha cun kei hla ka rak ṭial tik a thla a ni ti ṭial ka hmang. Pawl ca cu ka theih khawh ṭhan si tu vei kan CD phen te zong khat a phuah kum. I Topo Khong Yi Chumiam hi ka theih ning le record note ca i ka record ning si ahcun 1979 khi rak si. Rak chuah te nak mu. Ram duhdawtnak te ka ram kha ka rak daw ngai. Lai ka rak daw tuk ka ti. Topo Khoi Yi zong cu simple te si zeihmanh sal tangkua ka cawn lio Kawl pawl hawi ka ngei men mi ah ra te u law hei chingalin an ka ti i sawsawh i nan rak ra ve law kan ram te rak hmu ve hmanh u. Cu tikah kan ruah te rak thei ve law kan i theihthiam ahcun thil hi ṭha kho dih si ko tinak te ka bawk hi si. Le hla cun za hei ti selaw tiah ti cun Hakha hla in tamlak rak phuah ve. Hakha dialect in. Sianginn ka rak kainak masing ah Hakha hla ka phuah i kai ziak ngai. Tu ka hla thar te zong August ka phonhmi ṭhit um tik i le ṭhat wedding song ca ka ti le tu ka phuahmi um i August thla si cu mu tu kum tikha zong cu kan cawng ka ti. Tikha hin le ṭhat ding pakhat um rua January thla mah ca cun ti pungsan deuh khin kan hei cawng i mah cu cu Hakha holh a si. I Cun za hrawng si lai tiin Hakha hi 20 cu a luan hrimhrim. Hakha hla bak hmanh in. Zeitin recording kan rak tuah lai an ti Benjamin le pawl nih khan Rangoon tekatu ka kai lio. He chet hla cu ka phanh piak rak kan phanh piak ti si. Tuah ka tuah i ka kut ṭial i cauk ti cu Benjamin sinah phan i ka sin phan to ti lo. Tikah ka kha an record nan tuah maw ka ti tikah ah mah kha kan tuah kho lo tuah kho lo kan vai vuan ko ti. Mah cu hla chung i pakhat aa telmi cu na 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 Kan caan ṭha vial caan ṭha vialte au leng hmanh nih zei san tlai lo dawtmi nang tel lo cun. Cun radio ah hlawntang nih a rak sakmi Cherry le tlangcung chaw lei an parnak hmun vate phu tling an awlnak Lairam ti bantuk pawl. Cun hlan tuk. Na ve tuk ti lai lo. Falam rak phan i mah zong cu he che Falam pawl he kan i al. Laimi cu lo thlomi kan si. Hmanhseh mifim phun kan rak si ka ti. Ziah lo thlomi cu na ti kher kher. Si lo ka sim duhmi nga ṭha kan ngai ta. Laitlang sak ta Laitlang thlang ta miphun khat ka si. Ka khom ka khom duhmi cu Tawng ya tama sinye ta ta me mi men in ti ding na na rak si lo. Fimthiamnak tu mi Pathian nih pekmi kan rak nei ti mi kha. Ti kha ti te ton ka vun ruat ah kha ka za sin in ka ti duhnak cu ma le. Kawl hla thawn cun Mizo hla ka rak phuah nasa ve. Pauh lo Mizo hla midang in album an tun pauh lo pauh lo i tu hnu ah Mizoram i pauh i rak cangmi cu tlawng in a hlu. Aw Zoram tho rawh murei su i tan khua a tlai ange. Tlawmngaih na hlu cuai lo ten bu zelam ce kan rak tuah i 85 ah khan 1985 ah kan rak release pauh lo. Cun Dadui Lalrindik Khiangte nih a sak ṭhan. Tlawmpal an theih. Tu hnu ah various artist Mizoram pawl nih an vun sak ṭhan i tu hi cu an hmang ngai. A zeitik poah ah Ṭawngpaw khong i khin Mizoram i Ṭawngpaw khong i ah ka tla. Cun tu nai te ah khan a hla an fim. Kanmah ABC lit tumpa nih khan Seven Day si Seven Day Recording Live Band Ministry an ti LBM. Mah nih khan Pathian hlan tu na hla ṭhing te kha ka nau le sak ter ka duh zeitin na siang maw ti zei thla kha ka ti. Nupui pasal zon hla, nupi pasal kawmnak hla kha ti si. Mah te cu a si e na e kha rak sa ko na tlawmpal te remh hau lai. Nu he pa hin sa selaw ṭha lai ka ti. Tlawmpal wat hnih thum te ka rin an sa ṭhan i tu kha YouTube zong an chiah ko rua. Nupui pasal zon hla an ti. Tu nai te ah an release YouTube ah. Paoh lo Mizo hla zong tam lak rak um. Tikah a za hrawng si lai ka vun ti khawhnak kha. Cu za hrawng chungah cun teh love song maw gospel hla gospel. Gospel hi 20 hrawng cu tel lai. Gospel ah gospel kha takin kan rak chuah bal. Cu zong cu paoh lo ṭhiam gospel hla zong. A tam u cu nanmah chan lio a paoh lo mi atu ah a thar in a hong paoh ṭhan. A si kho men. Kha ka bia tam deuh mu. Wei a si lai ti ka ruahnak cu 2003 ah khan Siatlai ah ka kal. Siatlai ka rak tlung i Zotung ram Tahan ah khan Christmas zan ka phan i ka phanh zan EFC biakinn ah khan ngakchia pawl nih hlan 78 hla ka rak phuahmi Chia ita ya hi man sang chi chia yo bik an sa ha a kawl hla bakin an sa. Ka nau ka u ne na hngilh cang maw na hngilh dah cu hla cu ngai hmanh a hla nih hla ta kho ko. Aw si tak ka ti. Cun tu hnu ah an ka chimhmi cu khi ka rian pawl umnak Rengkun maw inn sing le khi kum chil Christmas carol an ting na hla hi cu pelh bal lo ti an tawng paw khong i chun mi a va ta ve cu Christmas hla kha cu bantuk khong ka rak phuah ve oh Kawl Christmas ah sorry gospel album song a telmi he mu Kawl hla ka ti tikah khan. Album kum thong hnih le thong sarih album khat nan chuah. Album hi tah thar chuah than ding nan timh ding ti. Ah, it's good question. Aho, kai tim le hmai kum hrawng khi cu chuah chuah khawh ding a si ko lai. Kai tim ko nan as usual Kawl hla thiam na si lai. Nan tu tan a cawh lai. Mirang hla te pakhat maw pahnih a pahnih tel lai. I oh cun Lai hla zong telh chih kai tim. Lai hla thar ka phuahmi pawl. Kawl le Lai he Mirang he cawh ṭhup lai. Tutan cu aw kai tim ko. Music tum tikah ti nang cu hlan zong be zong sa pen rak tum cang a tummi pakhat si ah hin zei hi a biapi tin mi hmuh ning. Aw be nih um ding asiloah guitar pakhat lawng i tum lo ding ka group um ding ding ahcun caan pek hi si ko heh. Practice le caan pek. Ei atu vawlei cung minthang pawl zoh tikah i ka bah phat sa ka hei ti ko i million zeizat bak vawlei cung kan a thangmi thiammi ti kan theih. Tlawmte cu 0 point percentage lawng hi vawlei pumpuluk i theihmi hngalh ding si cu mu. Mah pawl zoh tikah an rak cing tuk, an rak tum tuk. Cun IC khi ICNC hlan ah tu Khin Maung Tan, bass, Khayan, drum mu, Bangya nai hrawng khi ABC ah ka si lio mi kan cin lo ti kan he chat ti ka rak hman ve min si cu ai aren khon si rih lo. Nanga che ka chuah hlan kha. Pawl si tikah Khin Maung Tan zong cu keimah nih interview ka tu va tuah ve ṭhan i ah vei na ka chimmi te kha si ko. Practice practice ti lengmang chun chun zan zan rak practice kho kha si ko ti. Mah cucu a pom. Hi mah cucu a si ve ko tiah ka zumh. I cin paoh ahcun cin a hau si ko. Cun group si tikah cun i theihthiam mu, i theihthiam a hau kan ti lai cu. Cu si lai practice cun of course tuchan cu khi mi sanit ciah deuh kan ti lai cu. Fingering dik tein mu. Hlan i fingering dik lo pi kan rak practice le tu fingering dik te position dik te theih tikah cun cu bantuk cu cem piano zong mu fingering dik lo pi si cun tluk cin men zong ah khan rak har ngai i position hmaan te dik te vun theih i vun practice practice sa ko cu team work cu hau lai cu. A tampi khi an chim tawn cu band pakhat um ah khin mah cu mah drum bass siseh bass siseh a kan hruaitu pakhat um an ti. Mipi teh zeitin na ruah ning si? Cheukhat cu drum khi music band lak ah a kan hruaitu si ko hei ti bantuk khi. Si si zia ti cun ani nih cun hlasak dingmi a fung a rang timi kha mah nih khan control cang cu mu tempo kha cun a beat hman dingmi kha hi bar khat ah hin vuak zeizat dah hman lai i mah cu vuak cu ka hman lai ti tikah khan cun zei paoh selaw kan melody kan hla hi cu harmony an tuah tikah hin ti mithiam pawl nih an rak tuah tikah bass kha bass timi aw niammi Do siselaw do a niammi do lai in do ti la so fa mi re do aw do do hi bass thluahmah kan hla vialte kan zoh tikah scientist pawl nih triad chord or harmony ti an rak tuah khan bass tel lo an ngah lo. Mah cu zul cun bass guitar nih khan kha tempo kha aa bochan i pelh lo tein bass nih chord a pek lengmang. Root chord mu. A hram bass nih. Cucaah cun drum cu biapi na theihmi cu ka pom. Drum kha a biapi. A hruaitu si caah kha hla a thawk in a deih tiang amah nih khan a hruai cu mu. Conductor a tuan cu amah nih khan. Cun bass guitar nih khan foundation a chiahpiak chord kha. Mah cungah khan keyboard le dang nih khan aa dawh ning in an rak ṭamh ve kan ti lai cu lead nih dawh ning ṭamh ve ti cun. Cun atu ṭhangthar ti ko si ṭhangthar kan hla pawl le kan music pawl hi hi cun miphun dang ah kanmah he aa naih deuhmi ah Kawlmi ti Kawlmi cun kanmah Laimi chung lila Chinmi chung lila hna ti kan pawng Mizo an music lei ah an ṭhangcho deuh ngai. Cun kanmah Halkha lei, Falam lei, cun Tidim lei music hi a quality chia deuhmi khi a lo. Hi zei zei ruang bik hin a si hnga? Ṭha tein kan cawn lo caah maw si? Mizoram an thiam na ti a hlan ahcun an thiam lo tuk kan rak timi khan rak si cu. Hlasak cu rak thiam ka tu tiang. Khua pakhat va kal sala an sa kho dih, ṭha takin an sa kho dih. Ziate cun an missionary An music sayamah nu kha England i ra nu nih saupi a ṭhut hnawh i nu rak si. I kannih Hakha lei hlaremh ti kan chuah hlan ah Hallelujah chorus an rak sa cang cu. An rak sang tuk. Mah nih nih khan voice aw chuah ning aw pek ding ning ti a e i o u kan ti pawl kha a rak cawnpiak dih i solfa thiam pawl nih an vun chimh ṭhan tikah khan mah cu thengmang ti cun an va cawnpiak lo nain aw pek ning aw chuah ning pum tha aw hika kawl nih cun hika i thlum te sak ah khan kawl nih cun a chu lai le ta chin kan ti dawh tuk kan ti nain annih mirang lei nih an rak cawnpiak mi kha aw cu kan i khat ko ti sawsawh cun hlan vun sak te kha technique te kha indirect theih lo bu te nan rak theih cawng lo ka cawng lo na a ka rak cawng bal lo ti na mah khi ka hmuh ve ning hlasak kan thiam bak opek an opek a ṭha tu cun tingtang ah cun eh khuachak mi an kan ti cu mu khuachak mi kha an rat advance ngai kan mah caan ah cun thiam tuk an kan tim ti kan si nain tunai na chimmi Tu the 90s zongah kanmah ABC pawl pawl an va um i mah nih khan an tutet i recording an va tuah an tum ben a salak atu hmuak ah kan dik i ABC kan lit pa mu um tu ah Seven Day ahcun a ṭuan. Cu zong cu salak a upa base nih kha pawl an um cun an ni ṭhatnak cu cauk ṭhaṭha khan cah kho. Kawlram i kan ngeih lomi drum ca siseh, lit ca siseh, cun tu hnu ah CD a vun chuak, atu IT chan kan vun phan tikah cun an fingering practice ning kha a dik tuk. Cun home studio an ngei ciammam i an tuahmi khi ngai selaw kannih cu zeidah si te cun ngapi tan ka tuah pal te ai tel ah khin an kan hmu ve cang tu. Eh, ka ngai ṭhan i si tak kawl khi tluk a thiam lit a thiam duh tawk in a ṭhuat i Kawlram i rak chuakmi lit thiam takmi American a phan zong a tong a tong lai i kha ngapi a sinak ti kha tlawmpal ai put. Mizoram nih cun ngapi he a khatmi cu saum an ti cu thu ngai ve cu. Anmah hika Mirang ta bantuk bak si ṭal khi Mizoram i lit thiam taktak tu chan ah hin silo ngapi ta tel lo. Cu khuaruahhar si. Ca cun thiam na timi kha Masonite systematically in an rak cawm khawh ca si lai cu. Cu atu nan cawnmi solfa tempo ti. Solfa tempo le hlan lio i sofa kan nei i him chung ZBC hna kan nei i mah khi te zei kha aa dannak? Eh, vei kha stamp le chei cun cu a chuak hmasa cu mu. A hnu pi ah England pa nih tonic solfa chuahmi si cu a hnu pi ah khan. Ziahti cun tonic solfa hi saih ri ding ca a si. A ṭha tuk. Hlarelnak le hla cawnnak cun a rang tuk. Vun thiam ahcun tlaih khawh colh si dawh. Ṭial zong a fawi. Nan a tlamtling te ṭial ding kha cun a bit tlamtling te ṭial ding cun ka ca cun a rau deuh. Zoa zong nih timi cu a si tak mah hi stop note thiam ahcun mah hi rang deuh ding khi si deuh a cu ti ti ve. A ṭha tuk a rak ṭha tuk. Nain instrument kan ti lai ti a phunphun western instrument a phunphun violin maw cello maw bassoon an hei ti maw clarinet maw tum ding si cun stop note hau. Kanmah bantuk khin an thluak rang lo. Kawlram te hna cu Kawlram tum pawl an thiam tuk cu mu. One two three cu do re mi si ko cu mu. Si zei khi te in ra si a khi te in hmat ṭha i mah khi cungah khan an tum i a do re mi fa bantuk khan a buai ti lo. Annih pawl thi kha te kan cawn set mah um lo kha cun tum khawh lo bak si ko. Hi mah a dannak si. I sairi ding cu kei zong tu an sin in tampi ka cawng. Atu mino pawl sin solfa thiam pawl sin ti a umtuning kha solfa ka thiam ve lo cu tonic solfa le one two three cu ka thiam hoi zia cu Kawlram ah khan one two three kan rak hman cu aw Kawl cu one two three zong cu Tuluk in ra rua ka te rak si lo pintin i rak chuak mi si pintin ting sin pawl nih kha hei one two three se sen ti kha kan nih kan rak lak i Taluk nih an rak hman. Cutin missionary pitin missionary friends pawl khan lut sau ngai cang an rak hman an rak hman i Thai ah Cun Sianpi nih Lahu, Liso pawl nih khin an hman ngai. Kawlram nih kan rak hmang ve kha rak si. Ṭha an ṭhat ning ai dang tiah khat ka hmuh staff note le sulfa nan khat in pe. Atu Chin Bethel sa na cawnpiaknak le a biapi bik zei bantuk na cawnpiak? Oh, tutan cu vei a staff note um tuning ti sai ri ding cu phak ti hmuh khawh hmuh cang kai a mai cu ma khi lak ding si cun ma cu ma khi si ti kha Mah cu biapi cem concentrate ka tuah. Nanmah dingah khan a theory a rak chuah ke ning kha a herh tuk tiah ka ruat. Theory, basic theory kha tam nawn ka chim. Ka telh chih. Oh. Le a history a chuah ke ning kha mu. Le zei ruang dah Western ah cun Europe ah zia science ti an chiah cu tu staff notation music hi a palh bal lo cu zeitik hmanh ah ca khan ti bantuk pawl in kan thok i sai ri ding si ko a biapi bik i kan chiahmi cu music hi pehtlai in cauk hna teh na chuah cang maw le chuah ding hna mi um maw? Oh oh a um ko a um ko hei tuah cuahmah si ko lio in khi A tawinak tin ka ti lai cu summary timi tu western music umtu ning le rian ning kha tuahmi um Kawl holh in siang ṭhan hoi. Music hi a phun a tampi i nangmah he zei bantuk hla a hlei na hei uar dih ko maw? A hlei hngawng in na uarmi phun. Oh, pop music si ko. The Beatles kan ka rak thok The Beatles ka rak duh ngai. Cun a hlan Audi hai ti pawl zong khi ka duh ngai. Chan thar hi a zei paoh hi ngaih nuam cu ka ti ko. Atu chan hna cun hip hop te pawl hi hong kai te uar ve. Ah, hi uar ko. Nan pop pop ka duh ning kha cun sau cu sau ka ngai kho lo. Pop cu ka ngai sau pi ka ngai kho i mu. Cun pop cu ka duh deuh ving tinak si lai cu ka uar dih ko ṭha dih. Lai hlasa an te nangmah pumpak in aho khi ta na hei uar hlei? Tu bantuk khan ngakchia le tu chan hi ai thling lengmang ve le ti chan kha le chan kha ka uar dih ko an si a ṭha dih ka ti. Cu ka theih bal lomi bianabia an ti on mah chan lio an rak chuah. Kei cu ka api ceng ka api thluahmah cu chuak ko hi Tidim lei paoh an rak cungah a chuah paoh cun ka cawk. Mara lei zong tu nai te ka chuak. Atu Hmar an ti India Hmar pawl zong nih an chuak. Lai ka ti Hakha dialect zong rak chuak seh. Ka khom ka khom ka khom thluahmah ve. E ṭha dih. Mah recording ting vun tuah cu ṭhat ruang i chuah an si ve cu mu. Biatak te cun Laimi population tuat ah tlawm ding va si hoi cu ṭhat lo cu ṭha lo an ṭha dih. Biapi nizan ti ne ma si zawa zo lian hika kan i tunmi te ko ta khat unique khi amah kupai personal style te ngei cu ah cu CD ka chuah ding men pakhat nan sak hau te lai lai ti len cu bantuk khan chantar hla zong ka sak a zei bantuk style zong ra seh ka duh dih ka ti okay. Donghnak ah Chin media na ka zohmi vialte Chin music lei he aa pehtlaimi thazaang peknak, forhfialnak na kan pekmi. Oh, a si ko keimah chimmi cu zei cu si lai lo nan according to my experience vei ah an ka hal tawnmi si bia ṭha ngai si. Ziah nannih chan lio bel ah mah tiang Kawlram tiang ti hmanh i ti hmanh tu nih den tiang nan rak si kho ve i. Ya kannih tu hi tu chan ah hin ziah mah hi hin Laimi den hi kan chuah kho ti lo ti tikah kan i zuamnak khi kannih bantuk khan thi he chet ti zuam si lo tlawmpal kan vun thiam khan za cang man series ti cu teamwork kan rak ngei lo kan teamwork kan tum tikah khan Vietnamese staff note te hna tu America tu le tu an ka au ko kum fatin deng ma tu kum ti lo ka kal si kho ka hnih ka thum ah kum khat ah Ah mah cu ka theih si ko zia cawn lengmang hau ti thei huaha lo pi khan kan um kan zuam lo. Pakhat kan ti ti kan theih lo cun theih tiang music zong si ahcun kan tum taktak cang lai maw ti ahcun i zuam bak i chan tiluang he aa kaih ding in maw cun i zuam hau si ko. Cun le pakhat khi research ka rak tuah ka khawmh tuk tikah kan Lai hla hi Pathian hi a rak ṭha ziat i cun holh tampi holh ai khat lomi kan rak ngeimi khi hlaphun tampi a kan pek. I a rum cem kan si lai. A rum cem pakhat cu kan si lai Kawlram ah hla lei ah maw hla le thu lei ah. Ti bantuk cun kan Lai hla hi ṭha te ka khawmh bantuk in rak lihla mi um ve sehlaw ti ka duh ngai cun khat lei kan traditional music a biapi tuk ti hi sianginn hman Sunday school kan cawnpiak bantuk hin zarhkhat voikhat chimh khawhnak lengmang tiang hin um sehlaw kan Lai phung cun hla tel dih cu kan lam he zei cu zong cu tutan ka album rak chuak dingmi cu tampi cu cawn dingmi Laimi nih kan herhmi tete kha i aa penak si. Bianabia hlakhat cu hla in ka ti yu ya ma pian te ka han ti ta mia ka ti. Si yu ya ma pian te khi ti ka han ni khi lai lam la zei ka kip Bangladesh Kawlram India Cucun a si Lailam kan hmuh. Tu chan thar lam. Chi ya ma pio re khipi ti gita gita thuat thiam in um ve a hlan lai khi a hlan i phunphun kan ngeihmi te kha mah kha tlau fawn loin mah kha kan tuah selaw ti bantuk te hna maw duhmi ka ngei i na chim duhmi cu kan yuya i kan ṭhangphawk khi ka duh ngai. Cun kan holh ai khat lomi holh phun tam tuk kan rak ngei zong hi vanṭhat kan si. Pathian nih a kan dawt. Mai tu Laimi nih zuam cuahmah Chin rap tam nawn lo ding in ti hla ka ṭialmi um i ka Bethel Chin Church zong ah hin kan cawng. Tikah cun Lairam Lai Chin ram ṭap nawn hlah aw. Falam dialect ka ṭial. Na mitthli luang lo hnulsak nih tu cu seino pawl kut i tlai in kan ṭuan cang hi kan thok cang ti. Tu nan media Chin media nih ti zong kha ṭhanchonak pakhat. Hi mi tampi a kan khawmh lai. Ti bantuk tete ṭhangthar tete nan cangvaih ka hmuh tikah ka lungtha tho ngai. Theih nuam ngai, hmuh nan nuam ngai, ton nan nuam ngai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam lei in kan Lai phung le kan Lai hla le Lai thu ah khan ṭhangphok ve usih ti kha. Ka van ti ta lai tu ah hin ka hla rak chuak dingmi ah kan rualpi kha au chin hnget ti kha ṭap a mitthli tla a for. Lunglawmh ruangah ngaihchiat ruangah a mitthli for. Au chin hnge ye mi sen ya ka ti. Ka tawi te. Ti bantuk khan ti bantuk kan lawmhnak ṭhanchonak tete nan colh vai ti a vun hmuh ti kha cun lunglawmh ruang kha an mitthli kha for. Mah liangluang chan a karh i sifak tluk harsa man um rih ti pawl a dangdang kan rualrem lonak pawl a vun hmuh ṭhan. Kum 60 hrawng kan i rual kho rih lo maw ti a vun ruah cun a ngaihchia mitthli tlak ti deuh hna khin video clip cu usa pek ngai hla pakhat ah khan cu a tel. Cu kai lawm. Cu bantuk cun tete nan nan tuah seino rual tete nan thil tuahmi tete ka zoh tikah hin kan ram kan miphun ca vialte si dih ti kha ka hmuh tikah kaa nuam ngai. Cu tunai ti bantuk na sin zong in cawnmi tampi ka ngei. Cu ka lawm ngai. Hi bantuk in Chin media na caan karlak ah caan na kan pek caah na cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ah, kei zong kaa lawm. Okay.